Ntar dulu. Sono ngobrol sama bos sono. Ah, ada apa, Bos? Ngobrol sama bos. Ada apa sih, Bos? Eh, Begini, begini, begini. Sono. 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 Lu main sama kendi tuh. Dengar dulu, dengar dulu. Ya, Bang. Dengerin dulu saya, Jin, ya. Jin udah punya suami? Ya, kadang-kadang. Tergantung kalau Tekokak bukan sembarang tekokak, anak kepiting di atas ketek. Botak bukan sembarang botak, logo banting nyelip di ketek. Jangan lagi, jangan lagi. Udah, kapan kelarnya? Otak, otak ikan tenggiri. Udah botak nggak tuh ini lu. Aku ada lagi atuh. Ya, boleh. Anggur sekilo, apel sekilo, lo sangke nggak mahal. Jadi ini pot. Nah, ini jinnya, ini jinnya. Ini yang nunggu sini. Ya, Oh, nggak meyakinkan mukanya. Jin, Muka Jin begini, mah. saudara Jin, Iya. saya ini kedatangan orang. Sudah memberikan uang, Oh, makanan-makanan dan minyak zaitun, komplit pokoknya. Saudara Jin harus bisa mengambil harta karun yang ada di bawah tanah ini. Ntar dulu Om, saya tanya Om. Minyak zaitun perempuan? Itu minyak atun. Minyak. Iya, terus. Jadi saudara Jin harus bisa mengambil harta karun yang ada di bawah tanah ini. Soal harta yang ada di sini, saya tetap I love you the black market. Jin hebat banget bisa ngomong Inggris. Itu juga gua asal nguap. Nggak bisa, saya tetap bertahan. Ah, jin A sama jin B. Ini peninggalan kerajaan ini, Jin. Iya, Kerajaan apa nih? ini kerajaan bukan. Apa? Ini kerajaan Naimin bin Ketimpring. Wah, macam-macam aja nama Ketimpring. Ini hartanya saya pertahanin. Iya. Iya. Ini apa yang Jin A, Jin B minta saya sudah siapin. Kebiasaan makanan kan risoles, lontong segala macam ada tuh surabi sini ada penjahit. Udah, ada. Aduh. Tahu lu ngapa jadi kayak yang dikrete lo? Ya makanya Pernah dikrete? Pernah. Waktu kemana? Hah? Waktu kemana? Nggak kemana-mana. Ini gua ambil apa risolnya kayak yang kayak mak gua goreng nih. Maknya Jin kang goreng Kenapa risol. pergi? Bareng, bareng. Waduh, moro bagong nih jadinya yuk. Ini lo pendek. Itu enak, Jin. Aduh, boleh nggak? Dapat nggak? Apa? Makanya. Ambil aja, Pe. Tahan dulu. Kenapa dia sakit gigi? Bilang aja jangan cewek ya. Ayo, ayo. Mau kagak? Mau kagak? Oh iya, Bu, enak. Enak kalau lontong hanya dalamnya. Ini mengandung vitamin E, bisa nemuin rambut. Nemuin rambut bagaimana? Mau digesek begini. Oh enggak, saya Bagaimana, enggak Jin? Kenapa nggak mau? Bagaimana? Nggak bisa disogok, Om. Bot nggak mau. Kenapa nggak bisa disogok? Emangnya saya apa disogok? Emangnya saya orang? Dari, dari, Duit, Mulus, mulus. dari, Mulus. mulus, duit. Mulus juga. Beret. Mulus. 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 Yeah. Ini mulus. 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 Jadi din tolol lu. Mulus. Nih, kalau duit mulus. Kalau mulus ini. Yang itu bukan mulus. Soalnya biarin deh pale gua nyampe-nyampe deh. Kau lagi kate lagi. Pot gimana tuh pot? Hah? Ini nggak mau dirayu, nggak mau dipakai ini segala macam. Nggak, saya nggak bisa. Makanya. Kalau begitu, Mendingan yang nggak bisa dirayu suruh dibungkap aja mulutnya. Udah bisa bele bele. Ini jin bekas itu apa? Konektor. Jangan ngomong lu. Jangan ngomong lu. Kalau Nggak bisa, Om. Saya nggak bisa dirayu. nggak bisa dirayu. Biar disogok sama duit nggak bisa. Bos, bos, bos. Udah. Bos. Apa? Kalau begitu saya akan meditasi lagi, memanggil lagi jin ya. Oh, Ya. Nah gitu atuh dari tadi atuh kok. Ah. Oh, cuci. Jin yang ini suruh nunggu di ruang tunggu. Ya. Saya meditasi lagi. Lu banyak-banyak. Jangan berisik sebelah di rumah sakit lo gogok. Nggak Diam. Masa disuruh? Diam. Lu munduran dikit. Munduran dikit. Nah, duduk Saya situ. akan meditasi lagi situ. memanggil jin. Jangan megang-megang itu sama kepala lu. Hei jin. Hei jin. Datang lagi. Dah. Datang Pot. Alhamdulillah Pot. Aduh. Ya, sudah hadir. Ah. Bos, Woi, ada apa nih, Bang? Sebentar dulu. Sono, sono, ngobrol sama bos, sono. Ada apa, Bos? Ngobrol sama bos. Begini, begini, begini. Sono. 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 Lu main sama kendi tuh. Hei, jin. Dengar dulu, dengar dulu. Ya, Bang. Dengerin dulu saya jin ya. Jin udah punya suami? Ya, kadang-kadang. Tergantung kalau dapat berondong, Bang. Jin, Ya, Bang. mohon maaf. Ya. Sesaji udah siap Heeh. untuk bos Jin. Iya. Ya. Ya, terus? Nah, sekarang mohon jin ini merayu jin itu yang dua Oh. supaya dia bisa memberikan harta karun. Ya, Ya, jin yang itu, yang Bang. ada di dalam tanah ini. Lumayan nih dapat lontong nih. Eh, lontongnya gadang, Bang. Buka dulu nih. Telanjangin aja, telanjangin. Buka, Nek. Mulus, mulus. Lontong. Enak. Ah, pokoknya saya bantu, Bos. Apa, Bos? Iya. Pokoknya kamu harus merayu jin itu supaya bisa Kenyang, mengambil. Bos. Kenyang, kenyang. Gila lu. Makan-makan jebrot gitu. Ah, bukan apa-apa kan jin jadi muntah. Apa ini Zin? Kan tadi si Jin laki-laki itu kagak mau dikasih ini. Tolong rayu, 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 rayu. Ah. Terutama yang ada pancurnya, yang nggak bisa ngomong. Itu? Iya. Dia yang nggak setuju. Iya. Ih, yang atuh palanya kayak kembang kong. Cepat, cepat. Ah! Ah, Jin, lu jual aja deh tanah ini ya, biarin dibeli ya. Ntar dulu gua tanya, lu jin apa banci pasar rumput? Ini Jin, ih lucu deh. Yang sana. Eh, kenapa, kenapa? Lu kagak mau, kenapa, kenapa? Ayo, ayo, goblok. Eh, modelnya gitu. Bahasanya bahasa planet. Eh, ini lu mesti nurutin apa kata bos gua, goblok. Ntar gua tabok lamel-lamel. Lu ngapain ngikutin dia lu keriting-keriting begitu lu? Eh, jangan sok marah deh. Pokoknya lu mesti bantu. Ya, tronton. Lu enak aja lu. Nggak bakalan gua mau dirayu. Eh, ya model kayak lu mau rayu gua. Ah, lu nggak sadar lu nangke bubur. Eh, botak, lu mau entar kita ngamar. Bandel lu. Setuju kayak gimana kek? Gila lu, gila lu. Gua bisa ngomong. Tadi lu, Biar dirayu sama siapa aja saya nggak bakal setuju ngelepasin harta yang Kalau ada di gue yang sini. rayu. Ada, ada boleh. Kalau gue yang ngerayu. Eh, siapa yang rayu? Ada, ada. Hah? Gue. Dia baru tunjuk tangan ya udah mau turun. Enggak juga. Pokoknya siapa aja yang ngerayu nggak bisa. Kalau gue yang ngerayu gimana? Ya, ngaca lu di kaleng. Enggak. Gimana nih? Nah, Amin. Amin. Tenang aja. Tenang, pokoknya lu mesti mau ya. Alah, lu Meluk-meluk lagi. Ketek lu bawa kabel lah. Enggak. Gua nggak mau dirayu. Gua nggak mau. Emang kenapa sih? Kenapa sih? Kenapa sih? Aduh. Deh. Jin harus tobat. Apa? Jin harus tobat. Nah. Harus apa? Harus apa? Dengar gue. Jin harus sopan. Sopan. Apa dong? D, Jin harus tobat. D, baru dadang. Iya. Jin harus tobat. Dede. Bilang jelas. Jin harus kompak, goblok. Itu gua ngerti. Jadi, Kita kompak, kita kompak, kita kompak. jadi kita nggak boleh nih. Bantu manusia. Kita serbu. Kompak deh. Ayo, kompak. J. Woi. Bareng kompak, goblok. D. Sama dia. Ayo. Wah, silakan, silakan.